Гьанже нилъ тӀад руссизин тӀугьдузул майданалде, тӀадеги пайдаялъе жанив сири бахъизин. Цингиги хал гьабизин хурдузул маргӀиялъул мацӀ лъалел хӀайваназе дару батуларищан. Дарабиги загьраби батӀа бахъизе лъалел атӀиббааз бицараб дица кагътида хъвазин, дунго хӀайван гьечӀилан дагӀба гьечӀеблъи лъазе, далиллъун гьебги тезин лъай-макъсуд бугелазе. Къисаби цӀакъго гӀемер гӀаламалда машгьурал, мугъ чӀвазе аслуялъе босизе далил гьечӀел, гьеларелъун маргьаби, нукаталгин кицаби, кагьанатал, гӀаррафаз рицунел чарал харбал. Цинги гьел киназулъго махулъ жавгьар киниги. Халкъалъе пайда бугеб цо-цо гӀакълу батула. ГӀалхул пихъалдасанги пайда камуларелъул пайдаго гьезулъ гьечӀин гьечӀо дица абулеб. Амма рицунел харбал гӀадамаз къабул гьави, равиясул гӀадиллъи, сикъат хал гьабун буго, халкъалъго кодоб босун, киназго къабул гьабун, мункирданде камураб каламги букӀунаро. Рави гӀалимгун гӀариф, гӀакъил ватананиги, гӀирфан щвечӀеб агьлуялъ гьев чи къабул гьавуларо. Гьединго Расуласул хӀадисалда тӀасанги сахӀихӀаб, загӀипабин дагӀба-рагӀи бижула. ДагӀбадулав къониги мукӀурлъун чӀоларелъул, чӀолеб къо бачӀинегӀан букӀа абиха гьедин. Гьанже нахъа бакараб букӀинчӀеб жо гурелъул, БетӀергьанасда лъала битӀарабги тӀекъабги. Къуръанилан абуни аварагасухъе кьураб Аллагьасул бацӀцӀадаб каламун къадим буго, къец гьабун чи бергьинчӀеб, насхо жиндие гьечӀеб, нус-нус азар соналъул хӀарфалъул табдил ккечӀел. Цересел аденазул хӀукму жинда тӀубараб, тӀолалго кутубазул магӀнаби жанив лъураб, Инжилгин Тавраталъе тахӀвил къавмалъ гьабидал, гьеб Халикъас цӀунила жинца тӀаде босараб. БатӀулабгин тӀекъалъе хӀукму жинца къотӀулеб, хӀалалгин хӀарамалъул гӀорхъалаби рицунеб, гӀайну шаригӀаталъе аслулъун жиб гьабураб. Анбия-русулазул къисаби жанир ругел, алжанги жужахӀалъул сифат баян гьабулеб, самавиял, арлиял, дунявиял, ухраял ахбаразул бицине нахъе жинца течӀеб. Гьанже дие бокьун буго, исламалъул жамагӀат, жагьлуялъ мех таразе нужеца суал кьезе. Суал кьун щвараб жаваб мухӀканаб букӀунелъул, мухӀканаб жавабги щун нужер лъай гӀатӀилъизе. Загьирияб гурони гӀелму букӀунарилан гӀадамазе бицунел цо мунафикъал руго. Къуръан, хӀадис гурелда жал нахърилълъунарилан жидедаго релълъарал мекъаб нуха рецӀалел. Къуръан, хӀадис гурелъул хӀукму бусурбабазе хӀарамаб букӀиналда инкар лъица гьабулеб? Амма мунафикъзабаз кӀалалъе бицаниги гьабулелъухъ балагье батулеб куц гӀаксалда. БатӀинияб гӀелму кьун Аллагьас хас гьарурал хавасаздеги гьазул бергьараб хӀасад буго, хӀатта гьеб агьлуялде женаз ккурал чийилан зобракьалъ хӀехьоларел бугьтаналцинги лъола. Гьанже нужеца гьикъе гьел мунафикъзабазда, гьаб кашфуялъул агьлу женаз ккурал ратани, алжаналдаса рохел бицарав ГӀумар асхӀаб гьевгийищ вукӀарав женаз ккурав чи абун. Кинабгоги кӀваричӀо ихтилафилан букӀа, Хизригийищ вукӀарав щетӀабаз кодов восун, Мусалгин гьесул къиса Къуръаналъ бицунлъидал, КъуръанагӀиги лъил калам мацӀ лъалел багьаимал. БетӀергьанас гӀадада хабарги бицунарин, Хизрил къиса нилъеда лъазе щайдай гьабуна? Щибго мурад гьечӀого аятги рещтӀунарин, аят рещтӀиналда пайда щибдай букӀана? ШайтӀанияб гурого кашфу гьечӀеб батани, гьаб къиса Аллагьасул гьереси ккела гури. Гьелдаги кантӀуларо, ахӀмакъ гурев ватани, ахӀмакъилан цӀар лъей инсанго вукӀинаро. Инсанас жиб бицараб хабарги гьеб гурелъул, Хизрил къисаялда тӀад муъминчи кӀалъаларо, мунафикълъун гьечӀони Къуръаналъул аятал инкар гьабун нахъ чӀвалев гӀаданги вукӀунаро. ГӀилму ладуни гьечӀилан дагӀба гьабулеб къокъа, Къуръан гурищ нужеца гьереси гьабун бугеб? Гьелда гурони гӀамал гьабуларин абулел гьал аятал цӀализе беслъун нуж хутӀарал. «فوجدنا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما». БетӀергьанасде гурищ игӀтираз нужер бугеб, аяталъул равиги дов гурони гьечӀелъул, гьединго Расуласул хӀадисалдайищ бугеб, шайтӀанияб гурого кашфу букӀунарилан? Бугеб батани бице, нижги тӀад рекъон чӀела, гьечӀеб батани бице, гьатифалъищ ахӀараб? ХӀадисалда гьечӀебги, Къуръаналъ бицарабги, кӀиялдаго мугъги кьун гьединищ суннат кколеб? Суннаталъул агьлуялъ аварагасде салат «сайидуна» абураб лафзалдалъун битӀула, бецабгин гӀинкъаб къавмалъ Къуръангин хӀадисалде гьечӀеб бидгӀа бугилан данде хвалчен бахъула. Нижеда хӀарам гьабун хъвараб бакӀ бихьичӀилан танхьие гьудулзабаз гӀатӀидаб нух батула. БидгӀабазул бищунго къабихӀаблъун рикӀкӀараб Къуръан-хӀадис гьазие гьалъ къваригӀунаро. Гьарулеб дугӀаялъулъ Аллагь гуресде гьари, гьелдаса кӀудияб ширк гьазда аскӀобго гьечӀо. Амма Юсуфил вацаз инсуда гьарун буго нижер мунагьал чури Аллагьасде гьариян. Гьал лъималаца эмен Аллагьасде гьаризе Гьоркьов васитӀалъун кквей Къуръаналъ бицун буго, Къуръаналда гурого гӀамалго гьабулареб, гьаб аят цӀалулелъул пикру щибдай гьабула? «قالوا يا أبانا استغفر لنا إنا كنا خاطئين». Халикъасде гьаризе кӀалмацӀ букӀинчӀогонищ, Аллагьасде гьаризе васас эмен тӀамурав, тӀамидал инсуцаги «سوف أستغفر» ян жаваб гьезие кьурав ширк бугин абичӀого. Аварагзабазулги хатӀа кколеб батани, Халикъасниги щай гьел кантӀизе гьаричӀел? Ширк бугин лъачӀого яги гъафуллъун ккун, гъалатӀ ишха биччараб БетӀергьан Аллагьасги? Исламалда баккараб къавуда алъ унтарал англичаназ кколел нуж ахираталдаги. «يوم تبلى السرائر» загьирлъараб мехалда лъазе бугеб нужеда доз нужго рачунеб бакӀ. Бусурбаби цоцазе гьусулел куффаразе кумекалъе рахъарал нужеда щиб гьабилеб? Уммат бикьизабизе гьоркьор хӀалтӀулел гьезие хӀалае чӀараб къокъа къоси нужер гӀеларищ? Нужер гьаб аслуялъе кьучӀ лъурал куффаразе Магьди вахъун хъухъари балеб заманги щвелеб? Зодиса ГӀиса рещтӀун шаригӀат цӀи гьабидал, ширк кколаго ккечӀевги досги ватӀа гьавилев? مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.